Oh, no, gong, gong, sorry, fly, shoot, this is gong, sorry, gong, sorry, bro. Oh, no, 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 bầu thoi mà ba thoát luôn Kona pat pak pun sat lah. Thank you.
អរគុណសម្រាប់ការសែអរគុណធីតាជិះសែម្នាក់មួយបងប្អូនលើកដាច់ដាច់ចឹងចែធីតាទៅសែបងមួយខ្ញុំសំឡេងល្អល្អឡងលើកដាច់ដាច់ហើយតែរកពូមាក់មកស្ដាប់មើលមើលស្ដាប់មើលមើល Alah lu eh, bang on lu eh. Okay. Lu ah, ram cireng ang ram.